Thank you.
change, say. Wish me. Sure.
cześć. Thank you.
course. Thank you.
pitch. Uma. Certo, deixa eu ver. Uma. Uma spot. Thank you.
Zach Spartan. Wish that in the church. Boomer.
Lewis. Lewis. Lewis.
Três. Thank you.
Três. Não
3. 2. 6. 6. 6.
Strange. What? Thank you.
Thanks, bye. Três, três. Três.
I
4-1. Thank you.
Second. Clark. Second. Shrink. Uma. Clark. Shrink. Second. Second. Uma. Seis, três. Uma. Shrink. Uma. Uma. Shrink. Uma.
format. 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 Yeah.
Três, quatro. Zero, dois, três. Três, zero, cinco, quatro. Três, zero. Zero, dois, três. Dois, quatro. Três. Zero, quatro. Dois. Três, três, uma.
10. Uma spot. Thank you.
Thank you.
Zero. Spalio. Zero. Lixo.